Sijon raja rok raja chai phaimani. Oboni bumung tongo. Tabuk phano miya rogo norok nukha na Ompi o thangmani. Chini Jamatia okra rok poita khulogwi khakla bai khe poita khulogwi. Poita romwi bubagrani yakogo romwi hai khe bwtap romwi khulum phaijak jago. Chini Maharaja, chini raja hinwi khulum phaijago. Aswk khe tabuk porjonto raja no chini manwi tongnai rok. O bubagra se tini rang bwswk 90 koti de rinai sakamo. Rang 90 koti rinai norokni election ni somoyo 16ta seat rinai norokno, pasta general seat rinai norokno, ADC o direct fund rinai hima bai jodi alliance wngwi thangkha hwnkhe khe chini Tiprasa rok haino hai chini Tiprasa no phalwi rima hai kwlai khamo hinwi bubagra phalya. Ang kwthang tongsak, ang ani lama tongsak, ang chini Tiprasa rokno tei phalya hinwi bubagra phalya khai tabuk last phai chini Tiprasa rokno tabuk kok piri piri berai tongo takhuk tei bukhuk song. Hinkhe BJP tabuk saboni kok khnai tong, o 70% kongkolok rok. Borok vote riya wngnai. Borokni vote riya wngnai bai se chini manthaino riya wngnai hinkhe ba. Chini manthai hinkhe khe borokni no de sanna nang chwng. Kongkolok rokno de chini manthai sanna nang. Aboni bagwi tabuk norok kha twi lai di takhuk tei bukhuk song, bwkha twi di. Tophaji norok BJP o hamjagwi tongkho hwnkhe, tophaji norok bubaro vote rina muchung tongkho hwnkhe khe, rwdi norok thwi di, kwmai tang di. Chwngbo kwmanai, jotono kwmanai o hani. Takhuk tei bukhuk song. Tei CPM ni ha phainai rok 25, er age 10 bosor, 35 bosor o rajyo o sason khailangkha o CPM rok. ADC no tamo khai klang thangkha norok nukha na. Borok tongphuru ADC o police naharnani, police naharnani, chwng se ADC o police naharnani, Radha Charan sao, aro Rajyapal no soi ri rwo, Rajyapal chini